12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар Жамбыл арнасының көрермені. Әр апта сайын сіздерге жол тартатын ән мен жырдың керуені кеш жарық думанды сазды бағдарламасын бастаймыз. Бүгінгі бағдарламамыз өте ерекше. Себебі 10 ауданның 2 өнерпаз сұрапталып, үміткер жартылай финалға жолдама алады. Ендігі кезекте үздіктердің үздігінен 8 өнерпаз ақтық сынға жолдама алмақ. Ал үздіктердің үздігін анықтайтын ардақты ағайын ол сіздер. Өзіңізге ұнаған өнерпазға дауыс беріп, өнер жүйріктеріне дем беріңіздер. Ендеше, ұрыста тұрыс жоқ, әсем бағдарламамызға алғаш әнімен әр беретін Байзақ ауданының дүлділі Мейрамғазы Сақпанбаев. Тыңда әні. Болдың таңғы жаран таңда таулардың жаңғырған таңда шиленің жаңбырынан солың менің жансарам бір сендік зажырам слушай я прошу тебе слушай слушай Над морями слушай, слушай, и над летом и стужей ты услышишь слова мои, объяснение в любви. Прошу тебе слушай, слушай, дождик бродит по лужам, слушай, снег задумчиво кружит, это тоже слова мои, объяснение в любви. Сайра, сайра, что булбул тага, сайра. Гүл тағы сайра жаңғырықсың нұр таңы күнің болсын бал болақтай мен болып сыр ашқан я люблю и весь мир наш земной и весь мир повторяй со мной Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген. Жүрегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген.
Жамбыл ауданынан қатысып тұрған Сейілғазы Тәңірбергеновтің «Мәңгілік ел Қазақстан» әнін тыңдап, өз бағасын беріңіздер. Қазағым, абыз дүлділім, кемеңгер нағыз білгірім, төбім түрік дінім, тонық тұғырым, ауыз бірлігім. Ұмытпай отаным барын, ұлықтап атамын жалын, аналардың ақ сүті мен ардақтап, атаның ғаным. Даналарым ай, бізге мирас иманың мен сабырларың ай. Қараларым ай, тарихымның тереңінде тамырларың ай. Көсемдерім ай, кемеңгерім ай. Шешендерім ай, шеберлерім ай. Өздеріңе татып туғыр өрендерің ай. Арыстаным, ұлт үшін қалам ұштадың, өзгенікі таңсық емес ұрғанда өз арыстарым. Санаңды адал ұстадың, тауларым, далағыштарым, жасай берші, жайнай берші Гүлістан, Қазақстаным. Азаматта шабыт бар, қазанатта шабыс бар. Балалары айбарлы, балалары айдарлы. Ажаулығын кірш алмас, аналары жайдарлы. Десең егер қай қазақ, бұл тәуелсіз бай қазақ. Арулары айғанат, алтын кірпік айғала. Қарқан мінез тарихы даласына сай қазақ. Туған жерім ай, иман елім ай. Божылса мен кіндігімді қиған жерім ай. Құрметті көрермендер, біздің сазды бағдарламамызды көріп отырып, қолдарыңызға ұялы телефондарыңызды алып, Instagram әлеуметтік желісі арқылы өзіңізге өнері ұнаған үміткерге дауыс бере отырыңыздар. Ескерте кетейік, бүгінгі қатысушылардың арасынан тек бір өнерпаз келесі кезеңге жолдама алатын болады. Ал біз Талас ауданының өнерпазы Жанар Мырзабетованың орындауында «Қара шаңырақ» әнін бір тыңдасақ.
Ağlar şaşıla Kağpandan senin arman Men şıgıp getibim Kaltağa şol bu Kıyalğa kala salıba Otan, otan, бәрінен бейік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуің де күйік екен. Отанды сүйгенің де күйік екен. Сүйемін сені, Қазақстан әні. Орындайтын Сарысу ауданының қызғалдағы Қолғанат Темірбек қызы. Көркем бер сенеңге жайнап дала қалам жаңарған бәйтеректей байтақ еңселге жарасқан арман ай менен күн төгіп жер бетінде жан жылуын бірдей таратқан өзің жар болмаңау аспан жерге жар Жолдасы бейіп бұл қызай маңдай
мен Алтай арасында бабалардың еліміз бағасқан жатырқамай жаттың баласында бауырына басқан тілегім бар теңіз тамшысындай болашаққа нұрлы бастаған жаңалықтың мәңгі Аузыңа ақ сүт емізген, шайнап тамақ жегізген, осы бір жарық дүниеге себепкер болып келгізген, құйрық шайнап май берген, құндақтап жерге жай берген, оның қылған қызметін күн менен жұлдыз ай көрген. Анаңдай ғазиз мейірбан табылар саған қай жерден. Жуалы ауданының намысын қорғап кеп тұрған Бағдат Сывалиев пен Абылай торының орындауында анамның жаққан ошағы әні. Өмірдің жолын өткерген көктеммен күзім көп көрген қаз болып қардан гүл терімей кезекпен қызыл шоқ терген анамды аңсап барғанда сән беріп тұрған барманға мұржалы қара ошағы сәл суып оттан қалғанда көңілім сондай босады жылуын бізге тосатын қазаны оттан түспейтін қызуы қайтып өшпейтін анамның жаққан ошағы ақ бауырсағын пісірген дәмді қыбасын пісірген анамның ошағым менен қарызым құшағы үшінмен түтіні түзу шығатын күйесі кие жұғатын анамның қазан ошағы бәрінен биік тұратын көңілім сондай босады тосатын қазаны оттан түспейтін қызуы қайтып өшпейтін анамның жаққан ошағы Thank you.
ағып жатты ақ жеңге айналып қана кетейін қадіріңе қайтып жетейін жеңешем асы біскенше ән салып күйін шертейін көңілім сондай босады жылуын бізге тосады Қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Анамның жаққан ошағы. Ендеше домбырасын қолына алып құлан жерінен келіп тұрған Мұхаммедәли Талғатовтың өнерін бір тамашалайық. Ал құрметті көрермен, сіздер де біздің бағдарламамызды құр тамашалап қана қоймай, қолдарыңызға ұялы телефондарыңызды алып, Instagram әлеуметтік желісінде Жамбыл ТВ парақшасына кіріп, өз дауыстарыңызды бере отырыңыздар. Әннің құдіреті сазгермен өлшенсе, әншінің абыройы сіздердің қошеметтеріңізбен артпақ. Ал бізде өзге ұлт болса да, қазақ әндерін нақышына келтіріп шырқап жүрген Меркі ауданының жұлдызы Анел Гочаева Іңкәр сезім әнімен өздеріңізге керемет көңіл күй сыйламақ. Ендеше бірге тыңдайық ағайын. Бұл әлде махаббат па?
Şattığın jasır almay Şandarday sağın ısqan Jalında pasıl almay Keledi kuşaqtağım Keledi erkeligim Eşkimge oksatpadım Ne degen körkem edin Eşkimge oksatpadım Ne degen körkem Canımın müldür ekin Sırların ayt almadım Tolgıyık közündegi Bülendim şapağatka Bul nazik sesim bete Bul elde mağabatka Bul nazik sesim bete Bul elde mağabatka Ал биздер бағдарламамызды әрі қарай жалғастырып, Талғат Алтыбаевтың өнерін тамашалайық. Шу ауданы. Көзімде жас ботаның жарандаған Gözümden külümdegen aynaldağın Arşıgan jomortkaday äppäq körkün Özümde qarındas dol qaydan taban Qarağım aynalayın qarındasın Tögülgen ıyığın ay kolan şaşın Jay kalıp kırda üsken kızgaldaqtay Kol parab on segizgey kelda ujasın Közümde jas botanın jayrandağın Közümden külümdegen aynaldağın Arşıgan jomortkaday äppäq körkün Özümde qarındas dol qaydan taban Biyasın minezine qayran qalam Jet qalqan maqsatın ay Armandağın Künnünge senin tuğan Tartu ettim Şırjası jün jürekten Elik ağın Közümde jas botanın Jarandağın Közümden külümdegen Aynaldağın Aşığan jomortkaday äppäq körkün Özümde qarındas dol qaydan taban Aşığan jomortkaday äppäq körkün Özümde qarındas dol qaydan taban
көзінде жас ботаның жайрандаған көзімнен күлімдеген айналдаған аршыған жұмыртқадай аппақ көркің өзіңдей қарындас дол қайдан табам көзімде жас ботаның жайрандаған көзімнен күлімдеген айналдаған ашыған жұмыртқадай аппақ көркің өзімдей қарындас дол қайдан табам ашыған жұмыртқадай аппақ көркің өзімдей қарындас дол қайдан табам өзімдей қарындас дол қайдан табам. Қазақ әндерінің мазмұны терең, әуені тыңдарманды өзіне әуес қылатыны жасырын емес. Соның бірі Молдабайдың әні. Орындайтын Төлеген Қыдырбек, Қордай ауданы. Тілім жалық бол жатра жақсы қалыпта Білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар меген Сіздің айтар қалыпқа Айтарыңда уанықта қуыстай жалықта Жақсы мені жаманды қауыстырма жат қызыл түкіп ішінде қалықта Молдабайдың әнедің осылай қылып ән салсаң Омырамның сәнедің ай о Жестілпек қандар келген көзіңнен Кімдер әуіз болмаған Молдабайдың сөзіне Ақшы бүлгі болмаса үйдің сәні келмейді Жұмыр ауыны болмаса шидің сәні келмейді Кескен жауымы қаттай ердің сәні келмейді Қарда жерден қар кеппей көгірей шалғын шөп өзбей Жердің сәні келмейді Қызыл жасыл киіммен қыздың сәні келмейді Қыз бозбалы жиылмай көлдің сәні келмейді Аққу ұшып қаз қонбай көлдің сәні келмейді Молдабайдың әнедің осылай қылып ән салсам Домбыраның сәнедің ай Ал соңғы түйенің жүгі ауыр демекші, өнер қонған Мойынқұм ауданынан өнерлерімен озып ортамызға келіп тұрған Ерлан Айтқабыл мен Гүлдана Алиеваның орындауында әке ана әні. Бірге тамашалайық. Таппадық бәке Сені күтіп бақпадық ба ана
Перзенттердің парыздарын әке Жұрт көзінше ақтадық бана Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейер Әке ана Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейер Әке ана Өмірімде болып жатса қате Өрінжіме оған енді әке Алғыс айтам саған ана бүгін Бесік жырын үйреткенің үшін Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейер Әке ана Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейер Әке ана Сөтіп бағыт сілтеп қалмай Келесіңдер бізді ғана ойлай Бәрің күнде бәрің болып айдай Әке ана жүріңдерші жайнай Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейер Әке ана Ойымыздан кеді күмән сейін Даламыздай болып мана бейін Жүздеріңнен төгіліп тұрмейін Әке ана Жүздеріңнен төгіліп тұрмейін Әке ана Ардақты ағайын, бүгін жартылай ақтық сынның бірінші бөлімі өз мәресіне жетті. Енді сіздер тек қана дауыс беріп, өнерпаздардың ақтық сында өнер көрсетуіне үлкен мүмкіндік сыйлаңыздар. Кешіміз жарқын, күніміз нұрлы болсын ағайын.